ŋuan kä ɣöö li̱wkɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱rkɛ video ni naath ci jɛn pua̱nykiɛn thuɔ̱r kä naath ba kɛ la̱th kä social media. Please liɛmä yɛ. Liɛmä yɛ yɛn i̱ diaal kɔn te kä social media, especially yɛn nɛy tin kɔn te rɛy lɔɔkä. Mi te rɛy lɔɔkä wanɛ mɔ cɛ jiääk. Cɛ jiääk cɛ pek kä mi ci jiääk cɛ cop. Kä ɛn tämɛ näk ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la nuääri, ciɛ näk ɛ Jinubin tin kɔn i̱ lo̱k kɛ mi la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Bi riet ɛn ɛmɛ ciɛ com ni namba wä kä dämaar ni puɔr ruɔt, puɔr ruɔt. Lät ti kɔn i̱ lät i̱ kä köpɛ kɛ lät ti gɔw. Lakin cɛ cop kä kɛ mi jiääk ɛn täämɛ kä social media. Tëëkɛ ti ci dee cop kä social media. Kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn pa̱ny kɔn canɛ rɔ bi nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ tëëkɛ mi nanɛ te nhiamdan i̱ cɛ kɔn tiam. Cuanɛ naath cuanɛ kɛ thur kä banɛ kɛ la̱th kä social media banɛ lä ni ɣöö ci naath cikɛ cop bakɛ nyuɔ̱th naath ti kɔn ɛ la̱t UN. Ɛ tämɛ jakä ja̱a̱ŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱thkä jɛ puc i̱ ca naath i̱ ca kä dääk kɛn. Kä tuɔɔk ni jɛn ɛn ɣöö jɛn in dhɔr puɔ̱nydɛ mi cɛ rɔɔdɛ rial ɛn ɛmɔ kän gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat cieŋ. Kɛn pa̱nykiɛn kän kɛn i̱ nyuään. Gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat cieŋ ɛn ɣöö ca nɛy ti kɔn rɛy lɔɔkä ca kɛ däk. Cɛ luni ɣöö jɛn ca lɔw ca kä thuu. Cuarɛ na moc kɛ nyuään kä cuarɛ na cuarɛ kɛ näk yɛn nɛy tin kɔn te cieŋ. Gɔaa ɣɛ puc ɛn ɣöö dee yɛn ɛ la̱r naath kɛnɛ kɔn ɣöö cuckɛ. Lakin a ci cop kä käth mi ciek kɛ ɣöö jɛn banɛ tin jiäkiɛn banɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱th li̱w na. Please and please. Amäni ji̱n kuäärä la commissioner wec kä Köpɛ kä ni control kä tɔ̱tɔ̱. Jɛn bä kä nɛy ti kɔn tin jäl gua̱a̱r nan jäl kɛ thi̱n ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ dee kä bä enemy kɛ ɣöö jɛn ca location diɛn ca ŋa̱c. Cuarɛ wec thur kä te yɛn rɛy lieth. Cuarɛ na thur rɛy duel wal kä cuarɛ nɛy tin kɔn ɛ la da̱a̱k cuarɛ kɛ thur thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n, please. Mi näk yɛ jɛn känɛ ni thuɔɔk ŋuɔ̱t ɛ tɛk kɛɛl kä yɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä dee jɛn bɛ cop kä Köpɛ mi wee wä nyan kɛ piny derɛ go̱o̱rɛ bɛ use kɛ nhial. Te ɣɔw kɛ mi cɔal kɛ GPS min use kɛn ɣöö jɛn ɛ nak kɛn naath, please. Nɛmɛ ci tɛkɛ riet mi ci kɔn la̱t cäŋ ɛ dan Puɔl Bi̱i̱. Mi ci gɔ̱r curi curi yɔal kä social media curi lanɛ kɛ thok mi liɛŋ kɛ di̱t. Ɛ lan mi gɔaa lan ɛn ɛ lät cä yɛ lo̱k lakin tëëkɛ ti banɛ avoid ɛn täämɛ ti banɛ la̱th piny. Wi̱i̱ lɔɔkä känɛ da̱k. Wi̱i̱ lɔɔkä ŋuɔ̱t ɛ bumɛ. Ɛ ɣöö ca wuni kɛ ti kɔn i̱ ca kɛ näk ka̱n lɔw joc. Ka̱n dhɔr lɔɔkä Banja̱a̱ŋ. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ tekä kä ŋuɔ̱t kɛ mi gaŋ kɛ gaatkiɛn. Gua̱th ɛnɛn ɛ cikɛ wä thi̱n kä lɔw ti kɔn cikɛ wä rɛy lɔɔkä. Köpɛ rɛy lɔɔkä. So la̱tdɛ jɛ määth. Cɔalɛ UN humanitarian bia cɔl kä bia kɛ wä nyuɔ̱th naath. Cuarɛ na nyuɔ̱th kä social media mani yɛn gaat kɔn jäl dɔɔr kä Laŋken. Jiäkɛ mi nan lät yɛn a kɔ yɛn ti yɛn rɛy ko̱r kɛ enemy. Cia direction cia thämɛ tämɛ dee yɛn gaat kɔn ci kään. Tin gaŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ gaan manikiɛn dee yɛn a jakä nakä kɛ. Jiäkɛ mi lät yɛn a cä gɔaa. Jiäkɛ mi lät yɛn a cä gɔaa, please kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La ka dap kɛn gaat rɛy köör. Pay kɔn dap rɛy köör ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ni mëë kua jɛ go̱r in kumɛ Jinub Sudan go̱r kɛ jɛ kɛ muɔ̱nɛ. Kä go̱r kɛ jɛ kɛ muɔ̱nɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ tëë cam kɛ muɔ̱n ni kɛnɛ kɔn nak kɛ civilian today. Cuarɛ kɛ jakä bikɛ feel proud. Kä kɛn pa̱nykiɛn mi la̱tkɛ kɛn kueckɛ ni mi la̱tkɛ. So mi nanɛ lät yɛn ɛ näk ɛ naath ɛn tämɛ kä social media. An cua lɛ kuäär ni John Wi̱i̱ Yualul. Ɛn ɣöö lɛ ni la̱t ɛmɔ kɛ ɣöö nɔmɔ ɛn tämɛ ɛ näk caap. Ruacni kɛ journalist ni tin kɔn in te rɛy dhuaar kä Köpɛ. Ruacni kɛ journalist ni diaal tin kɔn amäni gaat diaal in kɔn in te kä Nyirol County. GPS lätdɛ. Bä luni kɛ gua̱a̱th ɛnɛn ca yɛ mi ca thur ŋot ɛ still dee ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ŋuan cap thi̱n. Dee rieydiɛn derɛ jiɛn kä derɛ naath derɛ kä wä bä. Ɛn nɔmɔ ci ŋut tuɔɔk cia location cia thop. Min dɔ̱ŋdiɛn kä naath da̱kä kä naath cop kä ta̱ŋ nan kualɛ use tämɛ ja̱a̱ŋ. Kä naath da̱kä kä naath cop ɛ gua̱th nan ko̱o̱r ilɔkä mi ca cuath kä ka̱n Köpɛ cuath ŋut ɛ still bi lɔw nyuur. Ciɛ rɛy lɔkä kɛɛliw ca cuath, ca cuath ni rɛy duɔ̱mni. Kärä na moc kä nyuɔ̱n. Gua̱th ti kɔn i̱ ca cua̱th ciɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw ɛn ɣöö ca Walgak i̱ ca cua̱th kä na cop kä yi̱t dit. Ɛn ɣöö ca Wa̱a̱t i̱ ca cua̱th kä na cop rɛy dho̱r diaal i̱ ciek kɛ rim. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dhɔr mi cɔal kɛ Pieri i̱ ciɛ dhɔr mi ɛ ɣöö ca dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ca cua̱th kä na cop kä ka̱n rɛy ciɛn da̱ŋ di̱t ka̱n i̱ cua̱th ŋuɔ̱t i̱ still bi na tua̱t i̱ tɔt. Nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ Lɔw jɛn cikɛ ciɛ thok duel kɛl. Ko̱r i̱ ca kap rɛy lɔkä ka̱n ɛ kap rɛy dho̱ri diaal. Kä mɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ŋuɔ̱t kɛ buɔ̱m ɛ tekɛ tekä ɛ buɔ̱mdiɛn. So cuarɛ kɔn mɔc kɛ nyuan kä cuarɛ nɛy ti nän cuarɛ kɛ näk. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Cuarɛ nä näk kä social media bia di̱t kulɛ näk gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n ba ŋa̱cni ɣöö cɔɔk ca da̱k. Ciek kɛ mëëdan ɛ kɔn gɔ̱a̱r raar cieŋ ëëdan ɛ ci wec lɔɔkä ku da̱k lo̱o̱k wec lɔɔkä däŋ wɛ kä ŋuɔ̱t wun ɛ lɔɔkä tekä. Nyɔk yɛn ɛ nyɔk ila wala yɛn ka läth gua̱a̱k kɛɛl ba kä thur. Kɛn wuni diaal kɔn nakä nakä kä ka gaŋ cieŋ. Palɛ jiɛk ɣöö jɛn bia kä nyɔk ɛ käm raar kä social media kɛ wɛy lät yɛn ɛ ciɛ gaat nuun jiäkɛ. Tɛkɛ rɔ̱diɛn mi kui̱c jɛ ɣöö ca ra̱ŋdɛ ca näk ba wä nɛn ni jɛ kä social media bia kä käm raar ɛ ŋuan ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ci thousand of people cikɛ li̱w. Kä li̱w ni wuni köör. So ŋän nɛmɛ ba raar kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca gui̱ni kɛ gua̱a̱mɛ ci bäär kä thilɛ ram mi bäk raar kä köpɛ mi yɔal. Ɛn tämɛ näk yɛn rɔɔdun. Pälɛ thuɔ̱r nɛɛni diaal kɔn ca nɛɛkiɛn ca kä näk. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ca kä näk kä wuni. Mi tëëkɛ mi lua̱kɛ ni nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ cuc yä ba thöp kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan in thöp kä ni jɛ. Please and please. Yɛn ji̱n in ti kɔn te kä köpɛ cä yɛ warning. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa ɛn tämɛ. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa. A wä ni gaat tin kɔn in te rɛy duɔ̱ɔ̱p bä tin kɔn in jäl ɛn täämɛ. Tin wëë rɛy dhɔaar mi cal kɛ Nyirɔl. Kä gua̱a̱th ɛnɛn a cä bi dee mention. Palɛ thurudun kɛ rɔ̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣɔ̱k. Kɛ ɣöö enemy ja kɔɔrun. Mi jäl yɛn a jäl yɛn dɔɔr kɛ män kɛ gaat kɛ gua̱th ti kɔn jäl a thi̱n jalɛ bitdä. Kuɛɛrä lɛ thur nyuuth yɛn rɔ ŋa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋäc jɛ wä ca yɛn nä. Lakin cot yɛn a problem dun. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn a nak kɛ yɛ kɛn kɛ gaat dhɔaar. Ŋuɔ̱t in cin location anan ba ka̱m nɛɛkiɛn kä ba yɛ wä nyɔk kɛ mi nak kɛ yɛ. So nɛmɛ cɛ bɛ jɛ jiäkɛ. Wuni diaal kɔn i̱ ca ni rɛy lɔɔkä. Thilɛ ram mi pa̱a̱rkɛ. Kɛ kɛn ca kɛ näk wänä gaŋkɛ ni muunä kɛn. Gaŋkɛ ni gaatkiɛn. Kä kɔn man diaal ca kɛ gaat kɔn ci nɛy kɛ dap thil ram mi wiee. Kɔn nɛy diaal tin kɔn in ca cɔw kɛ nɛy diaal kɔn in ca cɔw kɛ ca kɛ näk thil ram mi wiee. Kɔn nyier diaal ca gaat manikiɛn ca kɛ näk thil ram mi wiee. Kä wä mäni ɛn tämɛ wiee ja̱a̱ŋ bä. Wuni ti kɔn tin ca näk. Mäni ɛn tämɛ wiee ja̱a̱ŋ bä. Ca na näk kɛn. Ca kɛ näk wänä. So pal ni jɛ ɣöö banɛ kɛ nyɔk kɛ käm raar a banɛ nyɔk kɛ mi lät kɔn ɛ i̱ kuanɛ kɛ cia kä social media nyuɔth kɔn ɛ ca piŋ mi ni̱n ɛ ca näk ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ca kɛ näk kɛ wuni. Ɛn tämɛ jɛn in duth kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛn i̱ bul ɛn tämɛ cia ja̱a̱ŋ moc kɛ bul kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca thuɔ̱r. Lar kɛ jɛ ci lɔc jɛn ku tɛth kɛ ɣöö duŋ lɔɔkä mi nan ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ nööŋ kɛ Jinub Sudan kɛɛliw mɛ nööŋ kɛ jɛ rɛy lɔɔkä ŋuɔ̱t is still ka̱n lɔw puɔ̱t ɛ kɛn. Bor cär nan ca kap ɛ kɛn cɛ thousand of people tɛ ca näk kɛ 2013 cɛ kɛ col. Bor cär nan ca kap ɛ kɛn. Kä täm ruac thokdan ɛ tëëkɛ män ja̱a̱n ɛ lath kɛ bi̱i̱n i̱ ca̱a̱r ɛ jɛ ma cuar na puɔl. Puɔ̱ny Bor cär nan ca kap ɛ kɛn. Cɛ wuni ja̱a̱n cɛ kɛ näk. Cäŋ ni mi jɛ yɛn ɛ lɔkä mi naŋ thil ram mi jiäk lɔcdɛ kä na mot. Kä wa mi ci duɔɔr lat. Jɛn cɛ duɔɔr cɛ lat. Please. Kuɛ thur na kuɛ päl kä social media because mi wä yɛn kä wä lat kɛ leni mi naan. Nɛy ti kɔn ba kä guɔ̱r kä köpɛ kɛ riey nhial. Kä ji̱n kuäär wec ni John Wi̱i̱ Yual Lul leni lat ɛmɔ. Journalist ni moc kä kɛ lat mi cɔal i̱ ɣöö kɛn raan ɛ duundɛ lätdɛ ŋäc jɛ. Ci nɛy ti bia cop ba cuɔ̱ɔ̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱n ni kɛ ci nɛy ti ri ben ci nɛy ti ri ben. Nɛ mɔ lat mi dee kulɛ lät kä UN mi tɛkɛ ji̱ UN ti ci ben dee UN kulɛ wä kä kɛ. Ciɛ lät media mi jal lath kɛ ni jɛ baŋ inɔ. Jiäkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. But the thing i̱ pan ni jɛ. Ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ a wä naŋ a la ɣöö jɛn puɔ̱t kɛ ni jɛ buɔl ciar kɛ ni jɛ kɛn kä group ni kiɛn räw ni kɛn kɛ jɛ. Kɛ dhɛ lɔɔkä mɛ kään da̱k kɛɛliw. Ca rɛt in wun dhɛ lɔɔkä. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ cop kä Padɔɔy ɛ mi ca lat kä history. Ca lar ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ɛ wa bikɛ cop kä yɛ kä Padɔɔy. Ɛn Padɔɔy ɛn ɛn ɛ cikɛ cop thi̱n tämɛ ka̱n ɛn ɛ bäl. Ŋot ɛ ni ɛn pa̱ny taŋ nya̱a̱n ɛ ka̱n ɛ cuath ɛ kɛn. Ca cuɔ̱ɔ̱ŋni ni ɛn dee kueer ɛmɛ tɔɔt ɛnan kä ruaadɛ. Ŋot ɛ dee rɔ ruec tuɔɔr ka̱n ɛ cuath ɛ kɛn. Ɛmɛ dee na cu ba thi̱n ɛ bi na cu guic ɛ la ti ci da̱k. Ɛŋu mɛ däk na? Ɛ lo̱ŋ ɛmɛ däk na? So nɛmɛ kamɛ jɛ raar kä ci lɔcdɛ cɛ lëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ because nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛn tämɛ li̱wkɛ. Li̱wkɛ kɛ pictures gan diaal ɛ kɔn ɛ kua cia kä social media ca nä. Kä li̱wkɛ kɛ gaat ti kɔn ɛ nɛnkɛ. Nɛy ti kɔn ɛ nɛnkɛ kä social media bia naath ɛ jiök ɛ ruacɛ lar ɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ ca randä ca nä ŋa̱ckɛ jɛ ca nä ca kɛ nä lakin la nɛn ciɛ lan mɛ gɔaa. Ciɛ lan mɛ gɔaa. Ciɛ lan mɛ gɔaa kuɛ a ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. So jɛn mi ciek kɛ ɣɔn advice mɔ bɛ raar kä wɛɛkä yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä ŋa̱t kä. Te rɛy dhɔaar kä Köpɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ wä min ci tuɔɔk cäŋ jiäkɛ. Lakin kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn ca dap kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy diaal tin kɔn tin nän ɛn tämɛ mi ci raan wä kä social media ɛ cɛ wä jiɛ. Ɛ la wä ruac naan kä thoŋ naath tin jiɛ diaal kɔn ca la̱th kä social media ti ca rɔ la̱t li̱wkɛ. Li̱w naath. Bakɛ kulɛ luäk ŋa? Ya? Bakɛ luäk ŋa? So ruac mɛ jɛn an go̱rɛ ba lar kɔn. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛ puc ɛ go̱o̱r dee nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ci kuäär in thiec jay. Mëë ca ka̱m bɛɛr Jinub Sudan. Wec yɛ go̱rkɛ kɛ muɔ̱n ni gaat nuääri ca rɔ luec civilian ni wec nääkɛ. But jɛn thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ min bä lar yɛ gɔaa thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ ti̱ti̱. Ti kɔn nyuɔ̱th kɛ rɔɔdiɛn luc ni kɛn pua̱nynikun. Thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ku ɛlɛ moc ni ɛ nyuan ti kɔn ca rɔ ko̱w naath ɛ kɛn ti nak kɛ civilian ɛ kɛn nak kɛ nɛy ti thiɛm mi tekɛ kɛ. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thiɛm mi näk yɛ nak kɛ yɛ kɛ ciön mi cɔal i̱ nuäär ɛ mi kun a make proud. Ciɛ wä tɛɛ mi ca lat ɛ nuääri. Ɛ mi ku kɔn make proud. Thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ cuarɛ mänkiɛn jakä köökɛ. Ɛ bikɛ kulɛ raw. Kä ci gaatkiɛn bä kä ca gaatkiɛn bä ca kä nä. Bikɛ kulɛ raw wala wä gi̱ kɛn ca nuääri ca kɛ ku destroy ka̱n kɔn destroy yet ŋutdɛ. Ci nuääri a ji̱ käny kɛnɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Ŋot ɛ tha̱a̱ŋ nuääri kɔ̱kiɛn ka thi̱n. Ci nuääri a lɔw kɛnɛ Pan Gak. Ŋot ɛ tha̱a̱ŋ nuääri kɔ̱kiɛn ka thi̱n. Kä ka̱n ni däŋ dhɔ nuääri ŋotdɛ. Especially dhɔ lɔw kä ŋotdɛ ka̱n ni däŋ kɛn. Advice ɛmɛ wek kä ji̱ ji̱n puɔr ruɔ̱t ɛ wek ku ti diaal ɛ kɔn ku kɛ reduce ti lat kärɔɔdiɛn no. Ku kɛ päl. Ku kɛ päl kɛ kui̱ nɛɛni ku kä ku kɛ päl kɛ ŋäcni ɛ gɔaa thil ram mi nyuuth ti diaal ɛ kɔn lat kärɔɔdiɛn. Mäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn la yɛn gaat ɛ käm raar bia pekdiɛn bia lat. Please kuɛ a gɔ̱a̱r kä social media kuɛ a päl ɛ ɣöö bia jɛ lar ɛ pek ɛmɛn ɛ cɛ li̱w thok duël kɛ ŋäc kɔn ŋäc cikɛ li̱w li̱w ni wun ɛ wei ɛ kɛ li̱w. Li̱w kɛ kui̱ wecdiɛn ka̱n kɛ nä wänä. Gaŋ kɛ ni manäkiɛn ɛ kɛn kɛ gaatkiɛn thilɛ wur mi la kɔn li̱w ni gatdɛ. Wuni diaal ɛ kɔn li̱w kɛ kɛ wä kɛn gaŋ kɛ gaatkiɛn gaŋ kɛ manäkiɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛ li̱w. Kä ji̱n ma ci rɔɔdɛ kulɛ jiäk kula thur ni kä ma bikɛ kulɛ bä la̱r naath i̱ ca kä nä. Ɛŋu mi lɛɛli gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi lo̱k ɛ lɔcdu ŋä ci wee wä ba i̱ wä nä kɛɛl kɛ kɛ. Ma la luäŋä ni ɣöö bikɛ kulɛ ka̱m raar bi nyuɔ̱ɔ̱ni kɛ naath kä social media ɔ. Kɛn gaat tiɛn ni kɔn nakä kä Salva Kiir Mayardit kɛ cuɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ tɛr mi bi thuɔɔ. Thilɛ duer mi ca duer ɛ kɛn. Ma kula luäŋ ni thuridiɛn bikɛ kulɛ ka̱m raar ala ɣöö jɛn bi kulɛ ciaani kä mɔ. Kun nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn te nän ɛ kukɛ lɛ nä. Ji̱n ti ŋu kä ŋu ci ködɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Aŋu ci ködɛ bi wä piny. Kä nɔmɔ gua̱a̱mɛ näk wuni ni rɔɔdiɛn thi̱n. Bi par na kä social media ji̱n wurɛ mɔ. Kä di ruŋ i̱ wä di wä piny bä. Ŋu ci wä piny ba ji̱ wä nä kɛɛl ɛ kä mɔ. Kä bi na wä nä. Jiäkɛ. Cuarɛ män nyuan ni jakä ba tɔk dɔl ɛ kɛn kä social media ko män ja̱a̱n te kɔn rɛw kä social media cɔw kɛn kɛ nyuan. Cikɛ ciek a cɔw ɣɔn gaat kɔ. Cɔwkiɛn kɛ nyuan. Kä kɛ gaat nyuani. Gua̱nikiɛn kɛ.